Imeye Kisii mwanchi umurigeria nigo ngukumba nyibuna chiskuru imensetre ya Kenya nigo chiasi kwa bene litkolia rero ase etamu ya kabere ya era rero nigo abaorokigwa naboigo abaorokia batalera chinsemo ase bairana nka ase omutimoko mokego kolende abaiboli nigo baboligwa kolinda abana babo naboigo kubasomya chimbwa chindonge chinga kibarairane eskuru banyareko abakwegenderera n'amasomo ito omurikeito Vincent Onyancha norobotiro asenchira iyo wekirano Gati ya baiboli kuruwe county ya Kisii nigo batebere bunetamu ya kabere nigo yarokana koba enyenga muno kubwatekana buna abana bale gosere gwa kirengaki nabo igo kolekana kuobochori abana basigire cy'skuru muna ntwa baiboli ni fakiti twetera amatemo amange sababu mesiko nya abagatiga iga bana babo ngaji skuru maraka naende bachire mangana ichikura mwana muri ibintu byarenda etamu yego yatuirete njirembe esengencho omwana gagoserigu omwana ikanka okora matukabere oirana goje sukuru ekera ko irana goje sukuru nechibesa chitakeire koko akane sukuru fees yeri watemire kwanyorire nando mwana ogoike sukuru nando bekwenjera lakini torigo chikogani tuchandeke kamunenga mune tuachandeka twaitira matemo amange chinga kecha baiboli basemigo kubarenda abana babo goika baigore etamu ya gatatu nango saba asabone ge kumunero ya baiboli korenda abana togocha kokara isukuru cy'abatanga abana bakireka abana batige baende baburukana kisabu chigurupu chimbe bachigotara sebagotara gochi mwara na tuakane school fees kokorenda abana na abana munabale bwase batemire baikire to bamasikani abo egerekera abana bagoche koirana bairane bari muna barenge nandengo saba muna abana basiekire bachirenga gatobwaterane muna ntu abaiboli ekera orocho so mwana gonya gwetana ne stechima kabaki afuna beire na naho yogorenge ngakikwarenge okora kera tu abwateranira mini wairi abana abaiga to bachoka basome skuru na bwa matarachio itamambi egekuro boigo nigo kiaruro gocha saborokiwa bali barachigwetana na gatigati yo muchobosongo batabwatikende bagokora esengenjo chinsa chinda abana bande baweka bachenchichianga bansa koingira chisrope bachencha tutete tomayana abali mutigatobwaterane abali muna abaiboli korwa stage tona kia abana abago chencheta etamwe yabire nyenge nakibone ko chikobe nyenge nande abana banechi pesa bago chikotomwa esa baiboli bande nkosabanga abana mbabase kwenda mairi esengencho amairi amange niga kobreta ejote ejini chaga moto mingi bono nkosabanga bana mbase kwenda mairi babere chinka chiyabo oyo mobwa basai nigonera rure obosemye bwaye igendo ndateba nche nkora kwandara abanafunzi the days back I used to be a student. Nowadays, I'm outside here on the world. This life which you are living is sad. Again, to get into Kwana Bible Vaito. More coming to function, change the system. Again, to get Ruto. Mr. Ruto, President, to elect kama tunakupenda. Angalia saidi wa school fees sana, at least wazazi wasiwe wanateseka sana. Nikiangalia hapa nje chini, hata kipande sabuni saa ile ilikuwa 20 bob. Sasa ni 50. Mimi hasa nimeenda kazi ya 150 per day, nimepewa 100 bob. Ndanunua sabuni ama ndanunua chakula etamu ya gatatu asoko igoro kwa yani gukora cyaka stari kemerongo 25 n'ibere ubunenchere mo yo kogendera na masomo abaiboli ni go barokane kwe murungania asoko tebe etamu ya kabere nigo ya rokante ko benyenga mono asebono baganiri ewizara yitsemi inse yoburai bwaye William Samoei Ruto kwane kibuna oyoraje ko tendense mo yitsemi ngoja rekoligereria anene asensemeria ya abaiboli aseba tebere babere bakumigwa mono aso wakana kibesa anene ensemeria ya school fees ko reporter ya Ndizi TV ko katikati yo muchobosongo imeye county ya Kisii ireterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha mbia mano sana omerike